Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan banmandum, bansigom Aceh dan bansigom donya nyang muphom, nyang cinta, nyang mantong galak teuhadap adat droe geutanyoe, adat droe geutagalak ho tajak tapeulara. Lôn tuan bak uroe nyang beubahgia nyoe geuundang khusus geuyue jak keunoe bak MAA Aceh Jaya lam rangka peulatihan ataupun peuturi teuntang adat seumapa bak ureuëng meukawen dan narit maja. Bak uroe nyang beubahgia nyoe, dari MAA na peumangku adat, na Pak Ketua MAA dan segenap anggota, juga na Ibu Sekretariat. Ya, jadi di MAA nyoe na anggaran BOK, nyoe keuh geupeugöt peulatihan uroe nyoe. Nyang cukup hayeue ubé na keucamatan di Aceh Jaya, mandum dalam saboh keucamatan dua droe, dua droe ureuëng, tapi aneuk muda mandum, ya, nyoe teumasok cilik, ya, aneuk muda-muda. Nyoe keuh kheun tapulang keu generasi. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, adat seumapa, adat Aceh bak ureuëng meukawen tapeuleumah lom nyang jroh, nyang göt, meunyoe khie bada keureukot, óh muwot-wot bak sot tagisa. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe seunang that kamoe bak syedara nibak MAA Gurahan Bagoe, uroe nyoe geupakoe adat budaya teuntang seumapa, wahé rakan droe, ka tapeurunoe keu aneuk muda, baik nyang ubit atawa nyang tuha hai adoe, tapi ureuëng nyoe luar biasa. Di MAA Aceh Jaya ka lom geupakoe adat lam nanggroe jinoe tapeulara, deungon na aneuk muda-muda useuha buet nyoe, adat lam nanggroe ka deuh lom teuma, mulai sideh di Teunom sampoe u Lamno, bandum generasi sinoe luar biasa. Nyoe pat nyang ubit nyoe dari Lamno, cukôp that bako bak peugah haba. Na cit dari Teunom Pangalom adoe, na dari Krueng Sabé gampông lôn nyoe, wahé syedara. Na Seutia Bakti sampoe niet lam dudoe, óh lheueh nyan adoe keudeh Sarah Raya. Banmandum ureuëng nibak uroe nyoe nyang ka trok keunoe luar biasa. Lagée adék Rusdi pih dari ngon bagoe, nyoe gobnyan hai adoe dari Darul Hikmah nyang that mulia, óh lheueh nyan dari Panga jipat hai adoe, hayeue han bagoe sigoe-goe santok bak meubaca. Laén nibak nyan hampot akheun pro nyang cukôp ragoe dari Lamno Jaya, nyang dari Krueng Sabé gampông ulôn nyoe. Kadang-kadang meukeulidô nyang seumangat hana, walaupun hana seumangat nibak uroe nyoe, ka tacap jempol mental jih kana. Nyoe keuh nyang peunteng paleng that uboh, adat geutanyoe beutatem peugah. Wahé Pak Dewan nyang na di nanggroe, beuneutem pakoe budaya bansa. Óh na sidang anggaran beuna sigoe-goe, bantu MAA nyoe peunteng lagoena. Nyoe hana anggaran, nyan han maju nanggroe, peunteng lagée nyoe tanyoe tapeugah.